sahaton de puji-pujian da sida. Shalom. Horas madihita saluhutna amanginang ruas nihuriata. Songon sada program nihuriata ima dinalahu patupahon pesta gotilon 2 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Dison hami sian sektor Roma. Patupahon kreativitas. Mangido mahami tuhita saluhutna manginang. Ringgas marohata tatupahima ulaon manang kreativitas ni sektor Roma. Parjulu pasatami matuhita saluhutna mauliate.
Maulia tema amanginang upasahat tami tu hita saluhutna di panupahiota ima di kreativitas ni sektor Roma. Saya tuhata ma nama masu-masu hita di saluhut akaulauta samar sangap matuhata di bagasan ngoluta. Horas ma maulia tema sian hami sektor Roma. Butima. Ador serta mulai ibadatta parjolo martang yang nahom mahita di bagasar rohatta martang yang mahita. Amin. Terpuji Tuhan ta marende hita sa buku nomor 206 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goar ni rebata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadia na tu mepalangi dohot tanoon. Amin. Nama maulus do angko portibio nerap dohot na pinangido ni rohana, alay na miar ro di salering-deleng na do nama ngulahon lomorinuhan ni rebata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari pinarbadian mi, saya buhay mapinggol lohoro anami, asam malas niroa hami manangion hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upep hatam di bagasar rohanami, asapos rohanami martangyak tuho, uru bimahami, asa hupas yang hami akka ari-ari ni ngulu nami na poddohi. Sepa masuk mahami Tuhan nguluan saleleng nileleng na. Pujian nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta maredde hita.
sikak ni pati di minggut tadi bagasan sadarion ima dari buat san ulau ni apostel bidu saplonom ayat 30 sada sonom madidok di si. Jadi didok nasida ma hapor saya ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi hido sahakna atong rak mangidogo mehita tu Tuhan debata mangulau na hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata saya pada gugu mahami mangulau na hobar tu pati mi. Amen. Tapuji Tuhan ta mared dehita. Tatopoti maru satta lagudang itu adu bani debata martang yang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami rotu jolom huhilala hami rikodo asin roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubaid nahum do paserep hami diri nami sadero di jolom. Jala upar hato petami tung na jojo hami manibilisan akka dalam munabadia songo biru-biru nalilu. Saya unak pabali hami siya jolom ala ni dosa nami i. Ay dang dialo mo roham hamatian yak kapar dosa. Alay hamu bawa ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Saya sama saluhut hagiduhon nami. Dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dot hagogon nito di purbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala dolat hami marpangalaho bain hasangapo digor munde badai. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasisa ni dosatta songonon dohata ni Tuhan Jehova nunga polahu pasisi akka pangalasim songon obun jala songon obu manorop akkadusam say ngulak mahotu au do sipadua ho hasangapum madi debatana di kijang. Amen. Tapuji Tuhan ta mared dehita.
Hani debata nakabe epistel di parmingotta di bagasa sadarion ima sian panurirang Hosea bidu 5 ayat 15 ditabba bidu onom ayat sada sahat onom tajahama marsori-soring sian hamima parjolo. Lahu ma'ahu mulak tu ingan aku pema duduk kondasida dosa nasidai jala dilulu nasida bohikku di bagasan hagogotan nasidai pasugoton nama mangadului au sian nasa rohana. Sai pangulon na do hita duk salpu 2 hari tole patuli ariho di paheon na hita asa mangulu hita madadopon ibana. Tung ahama bahenuk kutuho ale Ephraim, tung ahama bahenuk kutuho ale Juda, ay tudoson obun manogot do hadalotom muna, jala tudoson nabur manogot natibu manaik. Harap kita diat onom. Ailo moaddo roha kumida asini roha asamida pelean. Jala lo moaddo perminutuan ni debata asamida pelea situngon. Ido sahakna mertua mahalak natu mangion hata ni debata jala no peosa. Amin. Tapuji Tuhan ta maredahita. Tahatindak kom mahaporsyatai songon nani hadindak pun didongat tasah porsyau di sadok portibion rak mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan natu mapalangit do tano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubun ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adora suabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhum ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hau punor silang na tuat tu banotoru dung ditanom
namulak mangolu dari patoluhon namanai tu surugo lahun tu siam debata Jehova amanai pergogo na suatu dosani disimai bana pe mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu doh namate au porsea diton di purbadia jala arok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doh dia sesani dosa doh dia taina mandok mulak maulu sogok dag ni halak nang mate doh dihangaluan na sora suda amen tabe gema edde puji-pujian san punguan ina Hanna diuduti mamuse punguan ina Deborah.
Tapi kema titing namasa dihudat tadi bagasan minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tai pahiuti hutma tikting nama ragam di Huriata nasa minggion Minggu tanggal 10 sada Juni 2020 na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu na parjolo dung Trinitatis lapatanna ha situlu sadaon ni debata. Doho topik ha porsion mido na paluahon ho. Na paduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu. Masuk pukul 7:30 mangisikor ina Hana, ina Deborah, ama Huria, ama Jericho. Di pukul 10 ina Esther, ama Salom, NHKBP. Di pukul 10 tolu ina Kamis dohot remaja. Na paduahon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 tolu sektor Nasaret di keluarga B Sianipar Boru Pangaribuan alamat RT tolu RW 4 Gang Sawo. Sektor Judea keluarga A Tapu Bolon Boru Dongoran alamat Kampung Sindang Karsa RT Pitu RW 5 Sukamaju Baru. Sektor Bethlehem keluarga R Manalu Boru Situmorang alamat Aula Gereja HKBP Cimanggis. Sektor Efesus keluarga Nyonya Raja Guguk Boru Hutagalung alamat Jalan Kemang nomor 26 RT Sada RW 10 alamat Sukatani Tapos. Sektor Galatia keluarga I Hutagalung Boru Simorakir alamat Jalan Salak Dolu Sukatani. Sektor Filipi keluarga P Nadadap Boru Butar-Butar alamat di Aula Gereja Cimanggis. Di hari Rabu tanggal 14 Juni di sektor Sion keluarga S Dolok Saribu Boru Manurung alamat Bakti Abri Gang Saud. Di sektor Betania keluarga N Manulang Boru Pasaribu alamat Perumahan Jati Jajar 2 Blok B2 nomor 6. Hari di sektor Roma keluarga E Lumbatoruan Boru Lumban Gaol alamat Jalan Setugama. Di sektor Korintus Op sektor Kolose keluarga M Hutagalung Boru Nababan alamat Gang Masjid. Di sektor kanan keluarga Nyonya Sihotang Boru Tumorang alamat Jalan Ciherang Raya nomor 77. Papaton amplop pesta gotilon doho tahun profesionalisme dalam penata layanan. Na parjolo di ari Minggu ta sadarion marpelian tujolo dohita ima papungu pelian amplop pesta gotilon doho tahun profesional dalam penata layanan dohot pelian na paduahon. Palimahon ibadah Minggu pukul 7:30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7:30 WIB di tanggal 10 Juni 2020 tolu nanangro kita marbahasa Indonesia ponopon dadanak nasorang di hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 tolu di basa-basahon tuhatta dosa dadanak boru di keluarga P Marpaung Boru Sitorus sian sektor Filipi hipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna. Paduahon na di hari Jumat tanggal 2 2020 tolu di basa-basahon tuhatta dosa danak boru di keluarga P Purba Boru Tapu Bolon sian sektor Galatia
hipasdo dadanaki suang songoni nang natarasna papituhon ruas nataba. Mulai sadarion minggu sadarion nunga gabe ruas naik baru di Huriata ima keluarga Andi Purba boru papahan dohot sada yanakon nasida pindah sian HKBP Sida Kalang distrik Onom dairi masuk tu sektor Judea molomar minggu do nasida boy ma dipatat dahot dirina amang inang. Pawaluhon jadwal tugas akhir pelajar Sidi Manang Karismata tim. Nah perjodoh di tanggal 20 sia Juni mulai tanggal sada sahat di tanggal sada Juli 2020 tolu retreat ke puncak. Di tanggal 8 Juli 2020 tolu ujian tulisan. Di tanggal 9 Juli 2020 tolu ujian lisan si pardohot natorasna. Tanggal 15 Juli 2020 tolu general repetisi atau GRCD. Tanggal 16 Juli 2020 tolu pelaksanaan CD Manang Makatidakon Haporsiaon. Pasiahon amplop diakonia sosial. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu naneng roon papungu pelean tujolo dohita ima pasahat amplop diakonia sosial huria dohot pelean na paduahon. Pasapuluhon kegiatan pesta gotilon dan tahun profesionalisme dalam penata layanan. Na perjolo di minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB dohot 10 WIB ima kreativitas sian sektor Roma. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu naneng roon di parmingguata pukul 10.30 saat tanggal di pukul 10 mengaradema punguan ama Jeriko. Pas 10 sadahon soso asa madohoti punguan lansia. Marhite tiktingon Husosoi hami ma sude ruas ni huria nong lanjut usia nama rumur ono 10 tahun tugijang asa Roma hita amang dohot inang laho mahot dohoti punguan ni lansia di huriata ima di patupa ganup hari Selasa masuk pukul 10.05 maringanan di gereja tak ria mahita mad dohotisa pas 10 on tikting namar bagas tikting perjolo nanaing majalo pasu-pasu perdongan saripion ma Charles Ronaldo Hutagalung anak ni amang amata bisar hutauruk boru ni anak hulangi hami sahalinaing tikting na perjolo naing majalo pasu-pasu perdongan saripion ma Charles Ronaldo Hutauruk anak ni halak amata bisar hutauruk tubuh ni halak inata Merika Hutagalung alamat Kampung Babakan RT Onom RW 10 Sukatani Tapos Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sian sektor Efesus dohot Orwana Widya Febrianti boru ni halak amata Widianto tubuh ni halak inata Suprobowati alamat Kampung Marinir Blok Q10 sada nomor 30 sada Pancoran Mas Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2020 tolu pas 10 toluhon pilihan bulanan dohot yuran diakonia sosial moliatema di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pilihan bulanan dohot yuran diakonia sosial sahat bulan Juni 2020 tolu tu akan naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton pasahaton ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor ta B.
Pasapulopaton torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 4 Juni 2020 dua godangna 840 halak. Pasapuluh limahon ruasna berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 44 orang halak, ulang tahun pernikahan 9 keluarga. Pendeta Dohot Perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 20 Mei saat tanggal 4 Juni 2020. Hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tersurat di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parohan ma ari-ari hami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. 14 pelian iuran diakonia sosial Huria. Toropna pasahaton pelian iuran diakonia sosial di bagasan minggon 10 sadakaka godangna 2.175.000 rupiah. Pasapuluh pituhon pelian bulanan manang tahunan. Toropna pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan minggon 10 sadakaka godangna 2.700.000 rupiah. Pasapuluh luhon tok ripe tu pembangunan. Toropna pasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan minggon godangna onom kaka sebanyak 900.000 rupiah. Pasapuluh siahon keuangan Huria. Huria sia juta 700.450 rupiah tu pembangunan 8.500.000 8.587.200 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat sia juta sia 131.350 rupiah. Jumlah 20 juta 110.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asal dihubungi ma Perhalado radedo hami padenggaton songoni ma tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tongan huriata saya dipasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap di guarna mauliate. Tabegema lagu puji-pujian san pungon ama Jericho.
Tapuji Tuhatta mata papungu pilihan sada adot sada be. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha,
Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di pasorata di minggu sadarion di enetian buku Evangelium Matius. Bidusia ayat 10 walu sahatro di ayat 20 onom. Takas mata pahut-ihut hujahon dihita salahut. Uju di hatahod dope hata odeng tu nasida. Nungaro sada halak nasangap marsobba tu ibana. Huhut madidok. Ipe mate boruku. Alai Roma ho mangapehon tanganmu tu ibana. Asa sumuang mangolu. Jadi hehe ma Jesus rabdohot sisyanna. Laho mangihuton ibana. Dungi tongon ma adong sada buru-buru na tamanangon bulanon liling ni 12 tahun narosian pudina majama rabuni ulosna ainin narohana di bagasan nanggo pala ulosna hujama mangulu maaho dungi humusor ma Jesus dibereng ma ibana laos ninna ma pos maroham aleinang hapor seaw mido na panguluhon ho. Dungi hipas maburu-burui olak ni nasangobasi. Asa dung sahat Yesus ro di bagas ni nasangapi di idama aka pangodasi dohot natorop oruk. Jadi di dogma laho mahamu aidada namate si beteton namodom do. Jadi di parekeli nasida do ibana. Asa dung di palaho natoropi, bongot ma ibana. Ditakup matanganna, jadi mula manguluma dak danahi. Dungi sarma baritai tu nasaluati, ido sahatna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dohonom ma, tamulai manguluon di haporsiaon na sederhana. Mulailah iman dengan iman yang sederhana. Di sadatik ya dong sadadak danak sikola minggu, lau ibana tu gareja, lau sikola minggu, alai dibuan ibana hutingna ala tongon marsahit. Dia itong ibana huting no perikok do tanya konon ni padita asa malum sahit ni hutingna. Setelah acara selesai, si anak kecil ini pergi menemui pendeta, kemudian dia berkata, Pak Pendeta, tolong doakan kucing saya ini, dia sedang sakit. Pak Pendeta on agak bingung doa, hama tengah konok kunang tu huting non narohana. Tapi ya, karena dia sudah datang, pendeta itu mendoakan, dia berdoa, hai kucing, kalau kau mau hidup, hiduplah. Kalau kau mau mati, matilah. Amin inna paditai. Mula ma dak danaki dia pulang. Kira-kira sebulan setelah itu, guru sekolah minggu memberi pengumuman bahwa pendetanya sedang sakit. Maka guru sekolah minggu menghimbau, ayo anak-anak kita turut mendoakan Bapak Pendeta supaya dia sembuh. Dung sai ibadah sekolah minggu, lau dak dana sinakaning tuja muni padita di samping di gereja. Pak Pendeta, saya mau mendoakan kesembuhan Bapak ini. Roh padita lasiar rohana. Oh silakan. Martang yang madak danaki. Hai Pak Pendeta, kalau mau hidup, hiduplah. Kalau mau mati, matilah ini. Sesederhana itu. Iman anak itu sesederhana itu. Dia tidak perlu rumusan iman yang membingungkan atau yang membuat kerumitan di dalam kehidupannya. Tapi dia percaya kepada Tuhan Yesus. Sesederhana itu. Boydo honon si Jairus, seorang pemimpin ibadat, kepala rumah ibadat itu. Nasangap nedok nakaning si Jairus guar. Dia juga memiliki iman sesederhana itu. Aina baru mate do buruna. Itu putri satu-satunya, usianya masih 12 tahun. Molo di Matius didok IP mate, tapi nanti Markus, Lukas menyebut belum mati.
tapi sedang sakit parah. Jadi kemungkinan besar dia tinggalkan itu putrinya masih sekarat, tapi dia berpikir setelah bertemu dengan Yesus itu sudah mati. Ido ubana di Injil Matius didok IP mate. Putri satu-satunya yang usianya masih 12 tahun baru meninggal. Kemudian dia datang kepada Yesus. Dia tidak peduli apa kata orang, dia tidak peduli dengan apa kata teman-temannya, sesama pejabat di tengah-tengah rumah ibadah pada saat itu. Dia datang saja dengan iman yang sederhana, dia berkata kepada Tuhan Yesus, "Ipe mate boruku, alai romaho apehon matangamu asa sumuang imana mangolu." Sesederhana itu. Putriku baru meninggal, datanglah dan tumpangkan tanganmu, maka dia akan hidup. Imaha porsiaon si Jairus. Songonido nang paropuan nadidok na kaningan marsahit ibana sakit pendarahan selama 12 tahun. Dia tidak peduli apa kata orang, dia mau mendekat kepada Yesus. Dan dia berkata di dalam hatinya, asal hujama pe ulus nai malu maau, mangulu maau ninnai baan. Sesederhana itu iman yang dimiliki Jairus dan iman yang dimiliki perempuan yang sedang sakit pendarahan 12 tahun itu. Amang inang haporsiaon sisongonido naneng odol honon na perjolo di bagasan parjupangata di minggu sadario. Iman yang sederhana, karena ternyata iman bukan pertama-tama persoalan kualitas imanmu, bukan pertama-tama soal kuantitas imanmu, tapi yang terutama adalah objek imanmu. Kepada siapa kau beriman? Yaitu kepada Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu, atik tungadong siak kita waing na mengalami kebuntuan, pergumulan manang persoalan, songon nan nyalaman si Jairus. Holani nama taput ni pusu-pusu na hape termate, jadi atik boha di titik ihitan waing, manang songon paropuan, ngaliling hita mengalului parubatan dang marna malum, atik boha di titik ihitan waing. Saya mau berkata, hadapilah semuanya itu di dalam iman. Iman yang sederhana. Molo didok iman yang sederhana, ima akahalak na benar-benar maka posi Tuhani di tonga-tonga ningoluna tanpa berpikir muluk-muluk atau mencari rumusan-rumusan teologi yang membuat dia susah untuk menerimanya. Sian turpuhon mulai dok iman yang sederhana boy maulahonota marhite toluhal. Na parjolo romaho pasolhot jala marsobba tu iban. Datang dan mendekatlah menyembah di bawah kaki Yesus. Si Jairus sahalak nasangap, dia terhormat, dia pemimpin rumah ibadat. Dia tidak peduli dengan posisinya itu, dia tidak peduli dengan teman-temannya, dia datang saja kepada Tuhan Yesus, mendekat kepada Yesus dan menyembah Yesus. Songonido paropuani, dia perempuan yang sebenarnya tidak dianggap. Dalam aturan Yahudi, seorang yang sakit pendarahan menahun, dia tidak boleh bersama-sama dengan masyarakat lain atau dia dianggap najis. Dang boyon pajupang marsaor dohot aka masyarakat umumna bersentuhan dohot iwan, maka secara strata sosial perempuan yang sakit pendarahan itu tidak dianggap masyarakat, tidak dianggap dunia. Lihatlah mulai dari orang yang terhormat sampai orang yang tidak dianggap oleh masyarakat atau dunia sekalipun, dia bisa datang kepada Yesus tanpa terkecuali. Ido bain na di nomor sadaun hudok romaho pasolhot jala sobbama Tuhan Yesus. Datang saja. Adik tungadong hita di dua posisi sinakaningani, entah saat ini kita sedang posisi nasangap atau terhormat, entah saat ini menjadi orang yang tidak dianggap atau tidak dipedulikan atau dihitung secara strata sosial. Jangan khawatir, datang saja kepada Yesus.
mendekat dan menyembah Dia karena kamu adalah prioritas baginya. Sudehi tahun prioritas doti di Tuhatai. Dia peka, Dia peduli, Dia terbuka kepada kita. Itu dari mana kita lihat? Lihat dari respon Tuhan Yesus. Ditikiro si Jairus, babuahon nahinol sohon ni rohana, didok diturpuktai, itorhehe do Tuhan Yesus, rabdohot akasisianna, tung pesatiki natongon mangajari do ibang. Yesus langsung bangun untuk pergi ke rumah Yairus. Walau pada saat itu dia sedang mengajar. Dia tidak berkata kepada Yairus, Yairus nantilah itu saya selesaikan dulu khotbah saya. Tidak. Tapi dia langsung bangun bersama-sama dengan murid-murid. Itu alasannya apa? Karena Yairus dan persoalannya adalah prioritas bagi Tuhan Yesus pada saat itu. Songonido paropuan namar sahid 12 tahun ni ditikiroi bahana di tonga-tonga ni kerumunan ni majama ulus ni Tuhan Yesusi didok respon ni Tuhan Yesus lalu dungi humu sorma Tuhan Yesus. Lalu berpalinglah Tuhan Yesus, berpaling melihat si perempuan yang sedang sakit itu. Yesus tahu apa yang menjadi pergumulan si perempuan itu. Yesus tahu apa yang sedang dirindukan oleh si perempuan itu. Dia langsung berpaling tanpa basa-basi. Artinya itu adalah tanda bahwa sakit perempuan itu prioritas bagi Tuhan. Asa manang dia penuain pergumulanmu, do persoalanmu, romaho ai prioritas doi di Tuhan Yesus Kristus. Janganlah persulit langkahmu dengan memikirkan rumusan-rumusan iman yang rumit. Datang saja pada Tuhan, mendekat kepada Dia, menyembah Dia. Dia peka terhadap hidupmu, Dia peduli terhadap segala masalahmu, Dia terbuka atas kehadiranmu. Napaduahon, iman yang sederhana, hibulma haporsiommu di Yesusi. Percayalah dengan sepenuhnya. Percaya atau iman itu harus aktif. Jangan pasif. Tidak hanya di pengakuan, hanya di mulut. Unang holan di panidangion, manang di pamangan madok, au porsea di debata ama, porsea di Yesus Kristus, porsea di tod di porbadia. Harus aktif dalam perbuatan. Jadi tidak hanya dalam perkataan. Charles Blondin, seorang akrobat di Amerika. Tahun 1850, dia sangat dikenal karena kesuksesannya sebagai akrobatik. Dia berjalan di atas seutas tali, di atas Niagara Falls, air terjun Niagara. Tingginya 34 meter, panjang talinya 305 meter. Dia berjalan di atas seutas tali. Charles Blondin berbagai atraksi dia tunjukkan. Dia berjalan bolak-balik selamat. Dia berjalan dengan menutup mata juga selamat. Dia berjalan sambil berbicara dengan orang lain tanpa memperhatikan tali itu selamat. Kemudian dia sampai ke atraksi berikutnya. Dia mau berjalan dengan menggendong seseorang untuk menyeberang. Charles Blondin bertanya kepada semua penonton yang ada di bawah, apakah kalian percaya saya dapat membawa seseorang dengan menggendong dia selamat sampai ke seberang? Semua orang penonton bersorak, kami percaya, Blondin kamu bisa. Kemudian Charles Blondin bertanya, ise masyak kamu naoloh wopah. Sip sudi. Semuanya terdiam dan tertunduk. Benar dari pengakuan mereka berkata percaya bahwa Blondin bisa berjalan melalui seutas tali. Tapi ketika diperhadapkan dalam perbuatan, semuanya terdiam. Nabui songonido hitakana porsiaon, tohodo tadok au porsia di debata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di tod di porbadia. Ale ditikiro pergumulani manang tantangani, disihi tadang tahan manang mundur manang laos martabuni. Di PA kategorial saminggon hudokdo ise hamu nama sihol tu Jerusalem ne barui gudang do nama sihol
alay dong do punguan mabiar mangalusi. Nanget suarai. Ala dung suku-suku ni husuku do. Molo masih olhamu ngasiap pamu aku nang maju amang. Dang do pe amang nen. Ya jangan-jangan iman kita kan digambarkan seperti itu. Toho do tadok porsea, alaya dong do peko katirata, moloroakan nama satu tonga-tonga ningolutta. Dan hibul porsea tidak sepenuhnya percaya kepada Tuhan Allah. Percaya sepenuhnya itu artinya yakin bahwa yang kita percaya itu dapat menolong dan menyelamatkan kita. Percayalah sepenuhnya pada Yesus, karena dia itu tahu, bahkan dia itu maha tahu tentang seluruh hidupmu dan pergumulanmu. Tung pegodang akan natorop na berkerumun paihuti-hut Tuhan Yesus alai barani do si paropuan namar sahi 12 tahun ni Roma dapat Tuhan Yesus jala takas disi. Rame orang atau orang berkerumun, Yesus tahu siapa yang menyentuh jubahnya. Di boto Yesus do ise nama jama ulusna. Habis saya godang jolma. Itu bukti dia itu maha tahu. Tidak sampai di sana. Dia tahu apa yang ada di dalam isi hati perempuan itu. Dia tahu apa yang menjadi kerinduan perempuan itu, yakni sembuh dari penyakitnya, sakit pendarahan itu. Dungi di dok Tuhan Yesus ma pos maroham aleinang hapor siao mido nabalua hoko. Hapor siao mido nabalua hoko. Na pinangido ni boru-borui paropuani malum do. Alai di lehot Tuhani lo bisian malum. Haluaon. Dang idok di si pos maroham hapor siao mido pamalu poko dang ninna Yesus. Alai balua hoko. Ini adalah bukti berikutnya, Tuhan lebih tahu apa yang kita perlukan saat ini di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan tahu bukan hanya kesembuhan yang diperlukan perempuan itu, tapi keselamatan juga, supaya dia dapat diterima oleh masyarakat secara umum. Losongonido napi natari dahonna hapor siau tai naing mahibul tutu hatai tungpe say adong do olo nama marekeli Yesusi. Ada saja dari dunia ini yang masih menertawakan Yesus dengan kuat kuasanya. Sama halnya dengan orang banyak akan narotu jabun di si Jairus nakaning. Setelah Yesus sampai di rumah Yairus, dia melihat sudah ada orang banyak di sana yang sedang berduka. Kemudian Yesus berkata, pergilah, ini tidak mati, dia hanya tidur. Orang-orang banyak itu menertawakan Yesus. Orang banyak ini adalah orang-orang peratap. Jadi mulai pada Nerobi, orang Yahudi itu sering membiasakan kalau ada yang meninggal disewa do pengadung. Itu peratap namanya. Jadi disewa do nama ngadungi. Molo hita rakyat songoniat, molo batak. Alai do ngata Cina, olo do songoni. Molo moding na tua-tuana isewa do nama ngadungi. Ilewam ma riwayat hidup na tu si pengadungon. Jadi gabe ten ado guarna profesi do pengadung. Jadi mulu pengaduk kamu inang unang merisuang adung-adung munaya teh. Unang adung hamu na sosial dungon, naing man yang berpenghasilan pengadung munaya teh. Alana profesi doi. Jadi disewa doi. Lalu mengadungi khusus. Nah, orang banyak itu disewa juga. Na torop na didok na diturpuko. Mekel doha lagi diparekeli hatani Yesusi. Karena yang mereka pandang atau dunia pandang dengan yang Yesus pandang jauh berbeda. Yang mereka pandang hanyalah seorang anak yang sudah meninggal yang siap untuk dikuburkan. Tapi cara pandang Yesus, dia adalah seorang anak perempuan yang sedang tidur dan di situ ada kehidupan. Cara pandangnya berbeda. Alani itu godang pediportibion nama marekeli Yesus, mamerekeli huasona. Tidak usah khawatir. Tetaplah percaya sepenuhnya kepada Tuhan Yesus Kristus.
Allah di dok Tuhan Yesus ma dung lau akan atoropi masuk ibana di dok ibana talitakum, bangkitlah. Maka anak Yairus bangkit. Hehema anak konni si Jairusi. Bapak Ibu saudara-saudari, ketahuilah dalam sesuatu yang tidak mungkin sekalipun bagi Tuhan mungkin. Ini yang disaksikan Lukas 1 ayat 37. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Dan adong nasotar patupani debata alani hibulma haporsiai iban. Napatuluhon om manaparpudi. Haposima Yesus dingolum. Hiduplah mengandalkan Tuhan Yesus Kristus. Yeremia 17 ayat 7 berkata, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Martua ma akan namar haposan tu Tuhan debata, jala nama bahen debata gabe haporusan. Hiduplah mengandalkan Tuhan setiap saat, setiap hari. Mengapa Yesus mengajarkan kita? Dia tidak mengajarkan kita berdoa dalam doa Bapa kami, dan diajari kita martang yang songonon, berikanlah kami makanan kami untuk sebulan ini. Berikanlah kami makanan kami untuk setahun ini. So ini diajari Yesus? Tidak. Yesus mengajari kita berdoa, berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Pada hari ini. Leo matuhami hanguluan nami siapa? Bohasa diajari hita songoni, asa ganup ari marsigatung hita tuiba. Molo diajari doh hita martangi yang berikanlah kami makanan setahun ini, bangaguk setahun on, kemungkinan besar tahun depan lagi kita berdoa. Tetapi diajarkan setiap hari supaya setiap hari kita bergantung kepada Tuhan dan mengandalkan Dia dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Akhirnya siarkanlah bahwa Yesus adalah keselamatan dan kesembuhan. Berimanlah kepada Yesus, Dia sanggup menyembuhkanmu, Dia sanggup menyelamatkanmu. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami tuadopan muali Tuhan. Ai hodo tutu si balua hami. Jala hodo natuk lahopa malupon hami. Sian ragam ni sahit nami. Tuhan dewata urupi mahami. Asa totong porsea marado poko disude gulmit ningolu nami. Rohami marsoba majonok marado poko Tuhan. Ai jakonomu mahami. Songo dia pe hamion waeng naro tuho. Alani itu hanurupi mahami. Asa torus hibul pakka porsiaon nami marado pokko. Jalanaing mahu haposi hami ho ganu pari. Disude gulmit ningolu nami. Tuhan tatak maruasmon. Atik tungadong sian nasida waing namangai parsahiton songgop di pamatangna. Tuho manasida maporus. Tuho mahami maporus. Apehon matangamu nalabohi. Tu atas ni pamatangnya karuasmon. Patanggal ma parsahitom mi Tuhan. Pahehe ma haporsion nasida. Ai hodo hangoluan, hodo haluaon nami saluhutna. Tuhan dewata upasahat tami manguluni sudi ruasmon. Siadat dana namet-met sahat wakana matua dohot naskana sudah gogo. Ramoti jagai di sudi perdalanan ningoluna. Asa mardame sonang nasida Tuhan. Mamulus ari-ari si pasahatom mudopetu nasida. Naing matotong di bagasan haporseal. Atik tung adong na di bagasan pergumulan, kebuntuan, doho persoalan noaing akaruasmon. Urupi nasida Tuhan, asa marsigatung holat tuho, jala makka posiho. Tuhan debata, upasahat tami mangulu namion, holan marhite guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluaham. Amin. Marede mahita lo sisom mata pasahat pelian napaduahon, dohot amplop pesta gotilon.
Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalaw may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhase ang hami pelianon, pati bulhon harajaon mo ditonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim.
Shalom, selamat hari Minggu Madita Salehutna.